Yïn bɛ̈ny, Wazir Michael Makuei Lueth, jɔl aa governors tɔ̈ kek yïn tënë karou, jɔl aa kɔc cï nyuc ëbën, ku wun cɔl Tuic wään abɛ̈n muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn acïn wɛ̈t bï juëc ba lueel, ke wïc ba lueel. Ɛn cï waragaŋ Istiklal aca nyääŋ, akë nyääŋ tim cök, aca nyääŋ maktab governor, lanu governor en amuk Tuic administratively. Ku kënë, ee kën community bï administrative support bï a yiëk raan yen mac baai. Ku ka ye raan lejena thɛɛr. Yen ee kënë ca nyääŋ piny wäär aköl, ku acïn jat ɛn rot, ba bï jam na cɔɔl man wën cï wädït ke tiŋ dït cïn jam, ke wɛ̈t de Khartoum amääth. Kënë jat ɛn rot ba jam wëi baai. Ee wɛ̈t cɔk. Cɔk acï kuany yic apɛi, ku cɔk ayoku piŋ, ayoku tïŋ. Ke ɣɛn, na tɛk dɛk, ke kën kɔŋ anyuɔ̈th baai, ee cɔk, lanu acïn ruöön tɛ̈ ɛn cɔk gut nɔm, ku cä them ba cɔk ba nɔ̈k baai. Ke na cï cɔk cï bɛ̈n bei aköl, yan ruöön kuany ɛn, kuany Tuic ɛn 1968. Paan kën anɛk cɔk, wun cɔl Garial ëbën anɛk cɔk. Ku lueel lɛ wun cɔl Garial lɛ ke paan Anyanya, kën ee paan cï amut mërët, aye na leŋ tɔŋ cï bɛ̈n bï nɔ̈k ke cɔl ënɛk. Kuec governor ë Bahr el Ghazal kuec wääu, ku lueel lɛ ka cïn min cuɔl tɔŋ rap la Garial. Na kuany ɛn, kɛn kan wään cï lɔ akuma yic, wok yï Zidie, Southern Front. Ɛn ë wazir karou thïn, Clement Omboro ca ɣäth ke ye wazir sinaa, ku can ke Hillary Logale ca ɣäth ke ye wazir labor. Ku ɛn aluel keek wa akuma, Mohamed Ahmed Mahjoub ku kɔc Watan Ittihadi. So ɛn cï Mahjoub yɔ̈ɔ̈k, luɛl ɛn waragaŋ, ɛn odu barlaman, acän kuëëŋ thïn, le buk Bahr el Ghazal kaŋ yiëk këciɛm. Na cï Bahr el Ghazal cï yïk këciɛm, kɛn cï waragaŋ ɛn naai ka cä kuëëŋ. Yï Bahr el Ghazal ŋic lɔn cän kuec barlaman rin tɔŋden. Governor acï bï tuɔ̈c cɔl Karmel Awat, ku jɔl aa kɔc ke ya yɔ̈ɔ̈k, ke lɛ yen ke mut mërët aya. Acï ke bɛ nyaai, ba ja bɛ̈n wau. Arabia 25, acï akuma Bahr el Ghazal acï bɛ kɔ̈k. Arabia 25 acï bɛ̈n Garial araŋ rou. Bɛ̈n kë tueŋ arabia 25, ku puk rap piny Garial. Wëi ŋic lɔɔr wa kuan wäär. Lɔɔr tök ë jɔt 7 tɛ̈n. Kuɛn kë 25, ë rap kadï ke cï bɛ̈n Garial. Ku dhuök ë rɛ̈ɛ̈r lɔɔr nɔm. Dhuök wau, ku ben ku 25, ben ku la jɔt, bï ku tuc ëtɛ̈n. Ku ja dhuk. Wël ë ɛn dhuk, ke thurumbeldiɛ̈, kɔc jiëc akuma, acä tɔc roor piny wäär roor, jël paan liɛɛt, bï lɔ Karaduet. Na ɣet ku rɔk, ku rɔk kɔc aa ke gër riɛɛc. Ke thurumbeldiɛ̈ acï kaŋ geer, ke thurumbeldiɛ̈ lööny wïïr, buk nin wurɔɔk, ku nin jiëc cït ɛn bï nɔ̈k paan ë këdäŋ tɛ̈ɛ̈n, roor kën, nin ë biëër acï tim cök thïn, akë ye bï yök. Ke yen, yan, baai, ee yï muk aya të cɔk yï cïn dhaŋ, wek kɔc jiëc muk dhaŋ, ku ye raan cïn kë cï rac paanden, Ka kɔɔr thou week, acäk yɔ̈k. Yen kan ë ŋö ya kääc wenhïïm. Aca kɔɔr, acï dhaŋ Arab acï wääc ke ɣɛɛr. Tɔŋ yen cï wo yök aköl, wala mashakil kaar. Mushkila tueŋ, ee mushkila wudud, wäär cï lueel ka cï liep thok, cï Kiir Mayardit lueel ë week, jiëcdu, jiëcde, jiëcde, yen Kiir Mayardit lëŋ week tɔ̈ tën. Ka bï röt cuɔt ciëën ë meel kadhïc akeem. Ke yen, ë kënë acie Kiir Mayardit en ke yiëk nafas, aca ka lueel gari aluaar, ku aca bɛn lueel wurɔɔk. A wook, wook de ŋɛn, kuɛl paan puɔth ke ku cuk a majak këlä, ee masulia dun ëkë. Na cɔk a Junub, cï wïc Muɔnyjäŋ, cï wïc bï Muɔnyjäŋ pïïr. En kuec ë lɛ ka lëŋ dek den cï ŋany thok kan ken ke Arab ka ya lɛ̈k wek kë. Ku jɔl a kaidat kuɔn ke thïn, ŋany kë ke thok. Bï ŋic lɔn jesh, muk aken ë Bahr el Ghazal ëbën, acï rɔt kuɔt ciëën, acï talimat, bɛ̈ny yen wat baai nɔm, acï gam. Ku bï kɔc kuak bï cɔk ke jat nɔ̈k. Na röt të le wok miëth ciɛɛŋ kɔc kuak bɛ̈ɛ̈i thïn ke cï Arab acaŋ yic, na le raan ŋic en ka bï lɛ̈k ɛn. Na luɔikë wek kɔc ë jesh tɔ̈ tën, ku bï gek thok ŋaany, aca lɛ̈k governor school karou, wa bï nyuc ëlë. Akuc, yani, aŋiɛc acï mizania, lakin atɔ̈ baai. Pan Muɔnyjäŋ, ku paan Muɔnyjäŋ, ku cï cɔk bɛ̈n, ku ye raan ë many dït, en kɔc kuɔn dït, yïn wëi ɣaac, ba ɣaac yïn apucam. Ke yen wa bï jam ë luɔi governor kënë idara, abuk kuany jɔ keek ëlë cï bï luɔi yen. Lakin na këc gek, këc karar Kiir Mayardit, këc jeec looi, ka cï bï lɔ Khartoum. Lanu Khartoum acï wën Kiir Mayardit acï piŋ. Go Bashir lueel lɔ kek aba liep thok agut Thikadit. Ku Thikadit ë lɔ lɛ̈k week, na cï Khartoum cï Qatar cɔl abɔ̈ bï bɛ̈n wau. Ku ye wo cɔk rap, bï abuk bɛ̈ɛ̈i Port Sudan, buk kut nɔm, Shimal tɛ̈n, ka cï bï ɣet den bï kɔc kɔn muk. Aye ŋɛk lɛ̈k masuliade. Dämkï masuliadun, ku na leŋ kë lɔ dak, ke ye masuliade, ke we bä dhiëëth ëködë. Yen ee kënë wiëc ɛn en ba jam ke we ba. Acan bï cï mɛt wɛ̈t cän ke riasa, Junub community, Tuic, cän ë tɔ̈u governor nɔm. Acïn dakhal ke cït kën. Panda cä lɔ ba päl wei lɛ ɣɛn, lɛ ka döŋ kë cä rac puɔ̈u. Ku acïn kë cä rac puɔ̈u yïn, wä bï rɔt dhiëndï. Na leŋ këde thïn, kɛn ke puɔ̈u. Rin apath bï lɛ̈ŋ raan ye lueel lɛ yïn, lɛ kën ka ca kuɔc looi. Ku yen, yani, bäny alama, yï wä, en ee thou ke kɔc. Ku bäny alama siasa acie thou ke kɔc. Ke yen acïn këde riääk puɔ̈u ke diëër yic. Awïc bï Tuic bï lɛ̈ŋ raan dɛ̈t, ben bɛ̈ɛ̈i nhial, bï ke bɛn wat nhïïm ke cie ɣɛn. Ana cɔk aa ɣɛn, ɛn raan cï käŋ jal thöl ë ŋic, ɛn cï yen dït, ke ba bɛn nyuöth raan dɛ̈t. Acïn raan ë teem akɔ̈riëëc ëbën. Ɣɛn kënë acie wɛ̈t Bol Majɔŋ Adiɛŋ kek Dut Bol, cɔl an, ë tɛ̈ɛ̈u Sagala dië, ee kën guɔ looi, ba bɛ̈n ruöön thiäär, acï ruöön thiäär nɔ̈k. Ka ye Tuic riɛc nɔm, ka ya lueel ë ɣɛn, ɛn cï thou ke ya, an, community leader. Awïc bï community bï lɛ̈k leader bï tïŋ, bï nyindï lɔ buɔɔth, wek cï nyindï bï buɔɔth. Yen kë tɔ̈ thïn, ku acïn këde riääk bï tɔ̈ thïn, ye ca tɔ̈ɔ̈k yïn wädï. Bäny Uncle Paul, ɣɔn lɔ dït yïn cuk. Duɔ̈kkë lɛc jam nɔm cïn jam, zaman koor yic apɛi. Ëmën kënë wok acï tök, ku acï döŋ kɔc kerou path, ke acï döŋ kɔc kerou, ke acï döŋ tënë wok. Ke zaman cä rɛc, an bï bɛ̈ny en muk baai, en muk Twic State, bɛ̈ny Honorable Bol Panek Biar Col, en abuk cɔl tueŋ ëmën, ku bï bɛ̈ny an ë wät jam nɔm, ku bï bɛ cɔl bɛ̈ny Honorable Bol Panek, yïn cuk cɔl tueŋ, ku bä jam nɔm, ku bï bɛ cɔl. Ku cïn thok, kë duɔ̈n lueel.